Unai tunte thalo kupe tokhari Hidekiate kaune Krishna uthiya sute Sampodiya duyu hate dhori duyu tute Gupohi gugone ronge sahiya soitako Lilae siriya deno nirina patoko Iram dekhi devotaro borobanando mililo Krishna rahiroto dibba puspa porikhilo Bailo khongkho pheri ronge muli tuti dako Oramo vismoyo bhoilaku Krishna kohaboti hobe tuli lonto hako Prano paile hoyo jeno tonuro ulako Bocholo ala hobe brojoko uloti Bokoro bodhoko koila brojoto prokoti Huni gono bhola poro besmoyo Mori upodilaya dinondoro tonoyo Beri beri Krishna kosa hoy ramno mone Oramoyo mrito deno piyonto noyome Oine oine bule uba dekhi odbhuto Hikuro mikuro dokha gole kobohuto Anko hiki bako akheloto doito hongo Apuni ke more jeno agnito potongo Ekorge goni kohile kohartho Hiku duyu gune deno narayon Yehi mota gupa gupi kohi Krishna kotha Nodanila honkharoro bedona kodotha Rame himote Ramo Krishna kirante akheto Pancho gusi boilo soyo borikho probekho Sri Krishna Bhaibhujolo Gomon Era hukomuni godoti huni upori kito Una huke kohuaru Krishna rasorito Kodasitu bono prabhu jibe isa kori Prabhate uthiya hingada kodila hori Nikhano bujiya gupohe ku okhokhyato Loila hikiyato bandi gandhe dodi bhato Gawe gawe okhonkho damuriya gokuri Lori goila hate hingate to bangki dhori Krishna rava khankha bachata kudati loi Sora oiko noto range apunu kiroi Pindo moira pakhi gunja thuka ki kholoyo Krishna ko apori Vrindavane umoloyo Kehu karo hikiya ko suro kori ani Jane jebe duro ko phelawe meli hani Yaro mute dohi rupelawe ontorayo Haki haki dei patayani la dunayo Zeve duro khante Krishna sakhante botsoko Roti jakoriya suolori Krishna ko Brahmanto anonde kotu hinga
কৰে ভ্ৰমৰৰ লগে কটুকে গুঞ্জৰে শংকৰ লগত কটু বখি থাকে চুমি মৈৰাৰ লগত কটু ৰঙে কৰো এইখিনিতে কথা মৈৰাৰ লগত কটু ৰঙে কৰো চাপ দিয়া ধৰ বনৰ লাণ্ড পালি কটু বৃক্ষে চৰি বানৰ লগাই মাত কৰয়াতি ভ্ৰুকুটি খাই কত কৰি দাঁত বেঙৰ লগত কটু ফুৰ দেও পাৰি কটু খল খলি হাক ছায়া কহিয়াৰি মহা ভকতৰ যিটো পৰম দৈৱত মহাযোগী গণে জাকনে দেখ্যা ধানত হেন ব্ৰহ্ম চকুৰ গোচৰ ভৈল যাৰ কতনো বনাইবা ভাগে বৰ্জৰ প্ৰজাৰ এই কুগণে মহাপুণ্য কৰি আছে কৃষ্ণ পঢ়া কৰিব ইয়াতৈ অনন্তৰে কথা শুনি পাছে অঘনামে অপুৰত থাপে চুম্পিয়াছে বক পুতনাৰ সিটো সুদৰ কনিষ্ঠ কংখে পাতিলে কচিন্তে কৃষ্ণৰ অনিষ্ট কৃষ্ণ নামে কি ৰৈ দেখি গোপ সি কুশয় কত কটায়া কি মনে গুণে